Ini dia Z-Friend RX 75 Pro. Tampil dengan layout 75% triple koneksi, hot swap 5 pin short facing PCB, dan pakai mounting gasket yang mental-mentul itu. Gila sih, ini gradasi warna yang cakep banget. Keycapnya PBT double shot dengan side print yang tentunya tembus RGB. Jadi super clean dan ciamik parah. Trendsetter, whoa, league of my own, it don't get better. No, read what I wrote, I'm a bestseller. Yeah. Ya, ada dua pilihan warna dari mechanical keyboard terbarunya Z-Friend ini cuy. Warna ini disebut Blackberry, dan satu warna lagi kontur topografi kayak gini. Desainnya ergonomis, pakai cherry profile, dan tentunya udah ARGB yang bisa di custom pakai satu warna. Distribusi RGB-nya bisa sesolid ini karena pakai plate transparan, ditambah pakai foam yang warna putih cuy. Jadi udah aman, nggak ada black spot sama sekali. Ada knop puter-puteran yang terbuat dari metal, yang fungsinya bisa atur RGB, tingkat kecerahan, dan bisa juga atur volume. Switchnya pakai blue light, bukan blue switch ya, haram. Punya software yang lengkap banget cuy. Bisa custom tombol, custom RGB, dan yang keren ini nih, bisa ngikutin irama musik. Nah, gimana kalau menurut kalian? Coba komen di bawah. Ini produk masih hangat banget, jangan sampai kehabisan dan buruan digas.